Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 8 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, en premye sesyon in organize pour sansibiliz dimoun lo maladi tel ki kanser prostat, problenm ronyon e difikilte bann zonm ki pa kapab gannyen oubyen tenir en ereksyon. Servis prizon i selebre lazournen prizon sa lannen anba tenm We Engage, nou angaze. Rol Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, e fonksyon Lasanble Nasyonal in parmi bann size ki en group ansenyan PSC in konn plis lo la ozordi. Touzour dan nouvel, aktivite pour selebre festival tourizm sa lannen pou varye, kot dimoun tou laz ek diferan sekter ki travay avek lendistri tourizm pou kapab partisipe. Prezidan Ramkalawan in akey en group dansez sorti dan Heartbeat Studio apre ki zot in fer bokou sikse dan sanpyona ladans mondyal ki ti fer Lagres an Zilyet. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En group dimoun in ganny plis konesans lo bann diferan maladi tel ki kanser prostat, problenm ronyon e difikilte bann zonm ki pa kapab ganny oubyen tenir en ereksyon. Se Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Lasosyasyon Cancer Concern, an kolaborasyon avek Minister Lasante, ki'n organiz premye parti sa sesyon dan Sant Kominoter Takamaka. Lobzektif sete pour sansibilizasyon dimoun lo sa bann maladi. Ki sa kanser? Kwa sa kanser prostat? Son sentonm osi ki son risk e tretman, i parmi bann kestyon ki Dokter Rahim Lespoir in reponn pandan son premye sesyon dan rezyon Sid. Pour nou zonm kapab vivan, dan nou lekor i annan sa sistenm ki nou apel bann selil. OK? Tou le minit, tou le segonn, pour nou kapab kontinyen reste vivan, sa bann selil i bezwen pe kapab repar zot lekor, rezenere. Me vi ki sa keksoz i arive kontinyelman, OK, kanser li, dan lekor sa dimoun, i devlop en sitiyasyon kot sa bann selil i pa rezener normal. Kanser prostat, i sa bann selil ki dan sa prostat, i pe rezener dan en fason enkontrolab. An 2022, nou'n annan nou 102 pasyan zonm ki'n ganny dyagnoz avek kanser. OK? Dan sa 102 pasyan ki'n ganny dyagnoz avek kanser, i annan 33 ki'n ganny kanser prostat. E i ti pli o li, OK, ki tou bann larestan kanser. I napa en keksoz fiks ki dir pour dir si ou fer sa, ou pou ganny kanser prostat. Me selman, OK, nou annan bann keksoz ki nou apel sa bann risk, bann fakter ki kapab ede pour fer ou ganny kanser prostat. Bann dimoun ki en pti pe ogmante zot groser, sedentary behaviors, i en lot risk factors. Bann dimoun ki fimen, si nou granpapa, papa, frer ti ganny kanser prostat, ladyet, keksoz ki nou manze, ki bann siny ek sentonm ki ou kapab prezante, mon anmenn detrwa, OK, kot ou kapab annan sansasyon pour al lirin vreman, vreman frequently, sirtou dan aswar. Mon pe koz lo kat, senk, sis fwa. I kapab ki pour bann msye, normalman nou konnen letan nou annan nou 40, 50 an, letan nou al dan toilet, lirin i koul for. Me selman avek en serten letan, ou pou war li konmans diminyen. Nou pe pas lirin, en sel kou i war li koupe. Apre i rekonmans ankor. Nou annan ki letan ou konmans al dan toilet, ou bezwen forse pour al lirin, ou bezwen pouse pour al lirin. Nou annan sa lot ki apel blood in the seminal fluid, savedir letan nou fini fer seks, dan sa ki nou apel sperm, i sorti, e nou war en pti git latras disan ladan. So letan ou war sa i arive, sa osi tou i en siny alarm sa. Pti alarm ki dir, be mon bezwen al war dokter, al gete ki pe pase. Apard kanser, enn bann topik pertinan ki'n monte pandan sa sesyon, se rezon ki en zonm pa kapab ganny ouswa tenir en ereksyon. Nou annan bann lakoz fizikal, bann lakoz sikolozik ki kapab ede pour fer ou pa ganny en ereksyon. OK? Oubyen ganny difikilte pour ou kapab red parey nou dir. Lekel sa bann lakoz fizikal? Nou annan problenm kardyovaskiler, nou annan si nou kolesterol i o, manz bokou lagres, bokou keksoz gra, si ou annan ou tansyon, dyabet, si ou annan bann alterasyon avek ou sistenm metabolizm li menm, OK, i vedir ki ou bann ormonn, ou bann lezot glann dan ou lekor pa pe fonksyonn 100%. Sa osi i kapab ede pour ou kapab ganny difikilte pour red. OK, bann msye ki annan problenm Parkinson, detrwa latizann ki nou menm nou bann dokter nou donnen. parfwa, parey ki mon'n dir, nou get risk ek benefis. So sa bann latizann osi tou i kapab ede pour fer ou pa red. Nou annan dimoun ki servi sigaret, bann dimoun ki ganny bann problenm anba kot dizef, kot kolor i ete, bann lenfeksyon, oke, sa osi kapab ede pour fer zot pa ganny sa ereksyon. Bann dimoun ki bwar lalkol, bann dimoun ki annan bann alterasyon pour dormi, akoz ou pa pe repoze ase. Bann dimoun ki annan problenm prostat, bann dimoun ki al pas atraver bann surgery. Apre bann dimoun ki annan disminisyon dan sa ormonn ki nou apel testosteron. Apre, of course, nou annan bann lakoz sikolozik. Se bann dimoun ki deprese, stress dan travay, bann msye ki travay en kantite. E of course, bann problenm relasyon. Bann ki ti prezan kot sa sesyon in ganny sans eklersi zot doutans par demann bann kestyon. Rock Anthony ti parmi bann ki ti prezan. Byen enteresan, byen ouvertman, nou kapab demann en bon pe kestyon ki nou pa ti konnen, nou vin aprofon lo la e nou konnen bon pe keksoz. Fer ou pli konfidan dan ou lekor, ler ou pe santi en douler, ou kapab konnen egzakteman ki kalite sentonm pour ou kapab apros ou dokter. Bann sesyon parey pou kontinyen dan plizyer rezyon lo Mahé, osi byen ki Praslin ek La Digue. I fer trwazyenm lannen konsekitiv ki Lotorite Servis Prizon i organiz Lazournen Prizon ki selebre le 8 Septanm. We Engage, ouswa Nou Angaze, i tenm ki'n dedye pour sa lazournen. Komisyoner Servis Prizon, Raymond St Ange, in remersye e felisit tou travayer servis prizon ki angaze e ki met bokou zefor pour ki zot delivre en meyer servis anver zot kliyan e lasosyete. Malgre en letan nyaze e ranpli ek lafoum bal, sa pa ti anpes aktivite pour komemor Lazournen Servis Prizon reste lo progranm. Menm si sa lannen Komisyoner Prizon pa'n kapab fer lenspeksyon bann gard parey labitid akoz lapli. Me sa pa'n anpes bann travayer parade e salye Komisyoner e son depite. Moman for sa aktivite, ki ti bezwen bouz dan lasal miting akoz gro lapli, ti letan Komisyoner Prizon ti remet en portre desinen par en kondannen ki pe fer lavi prizon avek de garson ansyen sirentandan prizon Edmond Payet. Msye Payet ti vin sirentandan prizon le 1 Zen 1975 ziska le 2 Zen 1978. Son garson Alain Butler Payet i donn son reaksyon. Tre emosyonnel e avek en sans profon, en sans gratitid ki Komisyoner Raymond St Ange avek son staff, sa rekonesans ki zot in donn nou defen papa. Nou papa, avan ki i ti vin sirentandan prizon, i ti en ansenyan tou son lavi. Donk, i ti annan en sans, nou kapab dir, pedagozik, ok? I ti aplik sa sans pedagozik dan son relasyon, dan son tretman bann kondannen, ok? E i toultan ensiste, i dir, zot in fer zot fot, zot in fer zot fot, lasosyete in pini zot pour sa ki zot in fer, me zot bezwen fer tou fason pour zot ganny reinser zot lekor dan lasosyete, vin bann manm respektab ankor, onorab e prodiktif lasosyete. Mon swet ou bokou sans, kontinyen dan sa direksyon, ou annan en talan artistik ki fodre ou kontinyen devlope. Mersi ankor enn fwa. Mon dir ou mersi. En dezyenm garson ansyen sirentandan Edmond Payet ti met anler lo miray en portre ankadre son papa. Letan i ti pe adres bann envite, Komisyoner Servis Prizon Raymond St Ange ti remersye e felisit tou travayer servis prizon ki angaze e met bokou zefor pour ki zot delivre en meyer servis anver zot kliyan e lasosyete. Plizyer travayer ti osi ganny prezante avek sertifika lapresyasyon osi pour bann kors ki zot in fer pandan lannen. Lazournen Servis Prizon i koensid avek lafet Sen Adrien ki patron servis prizon. E la, omonye prizon, Per Yves Ngoregui, ti tras en pe listwar Sen Adrien e demann tou travayer prizon e lasosyete pour annan en regar konpasyon e lanmour pour bann prizonnyen, malgre fot ki zot in fer kot zot pe deservi zot santans. Per Yves in fer remarke ki nou osi parfwa avek nou febles imen, nou kapab vin bann kondannen par nou aksyon, me fodre ki nou reste for e touzour sey fer sa ki byen. Msye St Ange dir pandan sa 6 an konman responsab prizon, li e son lekip pe fer tou pour amelyor sitiasyon bann travayer e kondannen kot sa fasilite. Msye St Ange ti pe reponn serten kestyon konsernan servis prizon. Nou war bokou pozitivite, nou war plis empowerment of staff, training i vin keksoz devan ki entegre, ki enportan. Bann nouvo inisyativ ki nou'n fer, nou anvi vin a premier correctional setting facility dan rezyon. Premier, savedir nimero 1. So, savedir si nou vin nimero 1, nou annan travay pour fer. Nou pa kapab dir ki keksoz i parfe, be selman nou continuous improvement, nou adres bann keksoz ki pa byen pour fer li pli meyer. Nou konn tou sa bann bon keksoz ki pe ganny arive la, me i annan en kriz kot ti annan en konsern konsernan drog. Petet sa i en konsern en pti pe grav, en pti pe serye. Ki ou pozisyon? Sa fleo i pa zis dan prizon, oubyen dan sistenm prizon, i nasyonal. Se en tandans pour ridikil keksoz, pour pa pran keksoz serye. E nou war pa mal bann adikt pa pe pran zot lavi, zot lasante o serye. E ler zot antre, zot annan en pti group oubyen en group zot ki ansanm, zot kontinyen avek sa bann kalite lifestyle ki pa bon lifestyle ditou. Si i annan staff ki pe fer okontrer, nou pou angaz avek zot, swa criminal, atraver lalwa oubyen Employment Act. And selman tou koman dir, nou bezwen sa laprev. E nou bezwen aret soutir serten zofisye ki pe fer sa. E sa menm sa ou war konmela i annan kozri lo koripsyon. E nou'n konmans sa letap tre serye avek en MOU avek Anti-Corruption ki nou ti sanze, ki nou ti sinyen an Mars. Nou ti fer en premye sesyon, nou pou fer plis sesyon. E mon annan de trwa ka mon pou get ladan, nou a koz sa avek lapolis osi. E why not Anti-Corruption osi, pour gete si nou kapab anmenn en case devan lakour. E petet la, finalman, staff i a war ki pa zwe avek dife akoz ou pou ganny brile. Eski zot pe fer en fason ki devan baro i ganny kontrole, bann keksoz i ganny trouve pour ki sa bann keksoz pa antre dan prizon? Larantre pou sanze osi. E nou pou ganny nouvo masin ki pe vini la osi, full body X-ray scanner ki parey dan airport. Nou anvi sanz fason nou resevwar bann dry goods. E ler dry goods i antre, petet dan sa dry goods, nou pa kapab check tou keksoz, akoz napa sa fasilite, sa mwayen. Be avek nouvo plan prizon ki nou'n fini met devan, devan la pou annan en lot fason pour resevwar goods, pou annan en lot fason pour resevwar nouvo admisyon, e tou bann nouvo fason fer keksoz pour ed redwir. Zisteman, ki ou annan la pour dir avek bann lotorite e manm piblik an zeneral konsernan servis prizon? Nou welcome en positive engagement, positive criticism, mon napa problenm avek sa. Ou pa mind lot lide, nou laport i ouver pour amelyor keksoz. Me sa amelyorasyon pa kapab zis ariv dan prizon. I bezwen dan nou sosyete, dan nou kominote, dan fason fer keksoz. E mon pou repet mon lekor ankor. Sa bann boss ki pe pas partou dan gran loto. Mazin byen ki mannyer ou'n ganny sa gran loto. Oubyen sa gran lakaz avek swimming pool. Oubyen ou trips tou le mwa deor. Ou'n ganny sa avek larzan ki pa prop. Ou'n ganny sa lo soufrans lezot fanmir. Annou travay for lo sa bann keksoz e ou a war, it'll be a miracle. Ou a war drog i redwir dan prizon osi. En trantenn ansenyan ledikasyon personnel e sosyal, PSE, dan plizyer lekol atraver pei, in konn plis lo fonksyon Lasanble Nasyonal, osi byen ki lo rol Komite Lasirans Gouvernman, COGA. Sa sesyon in fer dan lasal kot Lasanble Nasyonal, dan prezans Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman, osi byen ki lezot manm Lasanble Nasyonal. Sa aktivite dan kad 30yenm laniverser Lasanble Nasyonal ki Komite COGA in organize. Bernice Docteur ek Bernard Noukoulbe i parmi en trantenn ansenyan sorti dan diferan lekol Sesel ki'n swiv en sesyon avek Komite COGA pandan lazournen ozordi. Mon'n vwar sa sesyon i vreman enformativ akoz, regardless ki annan the topic about the National Assembly avek Konstitisyon dan progranm, me selman mon vwar pour dir i annan lenformasyon adisyonnel ki ozordi bomaten mon kapab gannyen akoz i vreman pli aprofondi from sa ki deza mon annan ki mon pe teach, e sa i pou vreman ed mwan as ki mon donn bann manrmay lenformasyon as ki mon teach sa leson again avek bann etidyan. The session was good. It was very interactive, especially for us as expert teachers. We got to understand exactly what goes on in the National Assembly, and also the different organs and arms of the government, and most importantly, the officers that handle matters here in the National Assembly. Rol e fonksyon sa komite li menm, kwa sa en Lasanble Nasyonal, i parmi bann pwen ki'n monte dan sa sesyon. Chairman Komite COGA, Sylvane Lemiel, i dir ki sa bann tel aktivite i enportan. Government Assurance Committee, ki nou konn li konman COGA, nou'n deside ozordi pour nou zwenn avek bann PESC teachers, kot pour nou pas en pti pe lenformasyon avek zot lo kote rol Lasanble Nasyonal e rol Government Assurance Committee ki nou fer, e bann lezot keksoz ki nou pou fer ankor avek zot, se ki nou pou fer zot tour around Lasanble Nasyonal. Akoz sa osi, i se ki sa bann PESC teachers, zot, i annan dan zot curriculum kot zot edik nou bann zanfan lo rol Lasanble Nasyonal. E nou'n vwar ki pou en loportinite pour nou zwenn zot, pour nou fer sir ki nou pas sa bann bon lenformasyon avek zot e ki an retour, zot, zot pe al pas sa bon lenformasyon zot osi avek zot bann zanfan. Sa group ansenyan in ganny en kopi sa bann prezantasyon lo sa de size alafen sa sesyon. Bann aktivite pour selebre festival tourizm sa lannen pou varye, kot dimoun tou laz ek diferan sekter ki travay avek lendistri tourizm pou kapab partisipe. Departman Tourizm in ozordi devwal son progranm aktivite dan kad festival tourizm ki pou fer lafen dimwan. Sa festival pou vwar laplipar son bann aktivite retournen sa lannen. Par kont, Departman Tourizm in azout enn de nouvo eleman, tel ki pri pour rekonpans bann klib lospitalite, kot dezyenm edisyon Lospitalite Lafyerte Sesel Service Excellence Awards. Ti dan en konferans lapres bomaten ki Departman Tourizm ti donn detay bann aktivite ki pou fer e tenm ki'n swazir pour sa lannen i en pon ant lepase ek lavenir. Parey in leka pour bann lannen avan, Festival Tourizm i koensid avek Lazournen Mondyal Tourizm ki tonm le 27 Septanm. Pour ankor enn fwa, Departman Tourizm in prepar en levantay aktivite pour met en pe latansyon lo lendistri tourizm ki sours lekonomi prensipal pei. Serten aktivite pour Festival Tourizm pou lo lenvitasyon, mazorite selman pou ouver pour tou dimoun partisipe, ki pou konmans avek lafwar kiltirel kot domenn de Val de Près. Ki piblik pou kapab ekspekte dan sa levennman? I pou annan lavant manze lokal. E la, mon pa pe fer presizyon lo manze otantik kreol, me i pou manze lokal, an zeneral, bann pla ki ou kapab fer, degistasyon ki ou kapab fer a baz bann prodwi lokal e bann reset ki i popiler dan bann lakwizin Seselwa, dan bann lakwizin kreol. E sa pou ganny demonstre par nou bann diferan lotel ki annan. E parey tradisyon, Departman Tourizm pou rekonnet bann pionye ki'n kit zot mark dan sekter tourizm. I annan 12 pionye ki pou ganny devwale dan sa enn edisyon Festival Tourizm. E seremoni pou rekonpans biznes ek endividi ki'n fer kontribisyon remarkab dan lendistri tourizm osi i reste lo progranm sa lannen. I pou annan en nouvo fason ek demontre leksperyans ki dimoun in gannyen, bann best service experiences ki zot in gannyen pandan lannen, dan nenport kal lorganizasyon, i kapab en restoran, i kapab nenport landrwa kot zot in ganny en leksperyans ki memorab, e zot nominasyon in fini ganny ankadre lo nou kote. So, i pou en nouvo fason ki mannyer nou pou rekonnet sa bann leksperyans. So, i pou eksitan e nou ankouraz dimoun pou follow online. Me sa lannen, Departman Tourizm in deside pou rekonnet travay bann klib lospitalite osi tou, ki enn parmi en seri aktivite ki vize pour marmay lekol. In annan en kantite travay e enkrwayab ler ou war lekol pe compete pour en pri, e in demontre osi en pti pe pasyon, leksitasyon ki nou bann zanfan, nou bann zenn i annan pour sa lendistri osi. Tenm ki Festival Tourizm pou deroul anba la sa lannen i Bridging the Past and the Future, an dot mo, konekte lepase avek lavenir. While nou kontinyelman devlop sa lendistri, nou bezwen toultan mazin kot nou'n sorti konman en lendistri tourizm e toultan valoriz leksperyans bann ki'n la avan nou. Nou bezwen toultan mazinen sa ki nou pe fer ozordi, nou tou, nou pe batir lo en travay ki en group dimoun ti'n deza konmanse. Ki rol ek lenportans teknolozi dan devlopman biznes dan lendistri tourizm? Dimoun pou kapab partisip dan en lafwar tourizm nimerik ki enn son bi i osi pou promouvwar travay ki egziste dan domenn marketing tourizm an servan sistenm nimerik. Sa Digital Fair osi, i pou en loportinite, sirtou pour nou bann pli pti etablisman, sirtou pour serten nou bann pli pti biznes dan lendistri, pour profit sa lokazyon pour zot kapab vin devan, parski la nou pou annan lekipman available, kot nou kapab osi petet servi sa loportinite pour kapab ed zot osi pour mye konpran ankor ki mannyer zot kapab amelyor zot biznes dan sa domenn. Lanons progranm Festival Tourizm i vin en moman kot serten biznes dan sekter tourizm pe raporte ki zot pe rikord en rediksyon dan biznes. Sesel in perdi en lot son santener, sa i Theresia Sylvain, e son servis fineray in fer ozordi. Madanm Sylvain, i ti annan 101 an, i ti fet son 100yenm laniverser an Oktob 2021. I ti ne e grandi Mon Plaisir dan distrik Anse Royale, me pandan son bann dernyen lannen, i ti reste avek son fiy La Misère. I ti premye dan en fanmir sis zanfan, kat fiy e de garson, e li menm li, i ti annan de fiy, 14 pti zanfan ek kat pti zanfan bizayel. Komisyoner Lapolis Ted Barbe, manm Board Egzekitif, komandan e staff Unit Lord Piblik e Tactical Response, POTRU, e lafors lapolis in anons lanmor Serzan Younas Victor, ki'n arive ozordi. Serzan Victor ti zwenn lapolis le 1er Zen 1990 konman en konstab, kot i ti konmans son karyer kot PMU e apre in transfer dan diferan lezot unit, tel ki Adams, SSU, Lapolis Regilye, Lapolis Lamarine e POTRU. Tou dernyerman, i ti pe travay kot Kordgard Anse aux Pins. Serzan Victor in dedye 33 an son lavi dan lapolis. Komisyoner Barbe e tou son staff in eksprim zot senpati avek fanmir e zanmi Serzan Victor. Sarze Zafer Ameriken James Donegan in fer en vizit adye kot Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Minis Radegonde in felisit Msye Donegan lo son misyon ki'n en sikse Sesel e remersi li pour son travay eksepsyonnel pour ranforsi sa relasyon amikal e bilateral ant Sesel ek Lanmerik. Sa travay i enkli louvertir lanbasad Ameriken Victoria. Minis Radegonde i dir ki Sesel pe antisipe pour akeyir anbasader Ameriken rezidan byento. Msye Donegan, lo son kote, in eksprim son lapresyasyon anver gouvernman e bann travayer dedye dan Departman Zafer Etranzer pour zot volonte e lasistans pour travay avek li pour ed li ranforsi korperasyon ant le de pei. Le de diplomat in osi diskit fason pour konsolid plis relasyon dan plizyer domenn lentere. Sa i enkli ogmant korperasyon dan bann domenn konmela, tel ki sekirite maritim atraver legzersis militer konzwent Cutlass Express e lalit kont koripsyon. Anbasader Sesel Lafrans, Georges Tirant, in prezant son bann dokiman konman nouvo reprezantan Sesel kot UNESCO avek son direkter zeneral, Audrey Azoulay. Sa seremoni ti fer Paris kot biro prensipal UNESCO an Fontenoy. En kominike, pardon, Minister Zafer Etranzer i dir ki pandan sa rankont, Anbasader Tirant ti eksprim avek Madanm Azoulay son swe pour ranforsi kooperasyon ant Sesel ek UNESCO dan plizyer domenn, tel ki kiltir ek ledikasyon. In souliny lenportans ki Sesel i atase avek progranm priyorite Afriken 2022-2029, osi byen ki bann kestyon ki relye avek vilnerabilite bann pti leta zil ki pe devlope, an partikilye bann defi ki lye avek lanvironnman ek sanzman klima. Anbasader Tirant in osi met lenportans pour prezerv sa de sit patrimwann mondyal, Aldabra ek Vallée de Mai, osi byen ki protez leritaz kiltirel Sesel. Bann zenn i devret annan en pastan ki zot travay dir pour devlope, ki alafen zot a kapab fer sikse. Sa i konsey ki Prezidan Wavel Ramkalawan in donn bann zenn pandan en vizit ki en group dansez in fer ozordi apremidi State House. Sa group wit fiy sorti kot Heartbeat Studio e zot in vizit Prezidan swivan zot partisipasyon dan sanpyona ladans mondyal. Prezidan Wavel Ramkalawan ti pran en moman pour koz avek sakenn sa bann fiy. In felisit zot pour zot reisit dan sa sanpyona ladans mondyal ki'n fer Lagres an Zilyet. Good, good, good. Ben, nou bezwen regarde. Prezidan Ramkalawan in dir ki i enpresyonnen par disiplin sa bann zenn aze 14 an. In osi annan en pti konsey pour partaz avek bann zenn an zeneral. Nou tou nou bezwen en hobby. And this is part of the problem in Seychelles. At least you have a good one ki you are achieving in your hobby. Mon anvi ankouraz zot. Stick to your hobby, stick to your studies, and then you'll achieve. Prezidan Ramkalawan in osi donn sa bann dansez en pti kado. Sa group wit fiy i sorti kot Heartbeat Studio ki baze Orion Mall e zot pe danse depi laz 7 an. Zot in retourn avek de meday lor, 11 meday larzan e trwa bronz. Zot pli gran sikse dan sa sanpyona in vin atraver ladans an group pour Afrobeat e hip hop, e pour toulede zot in sorti premye. Well, mon kapab dir ti vreman tough, i pa'n fasil, ti annan apepre 50 konpetiter ansanm ek nou. Premye kou ti tough. Well, nou'n manage ariv semi-final, apre final. We did our best. Mon santi mwan fyer pour reprezant Sesel, vin Sesel avek meday lor, lakoup, bronz, silver, e santi mwan very proud. Ki mannyer zot vizit in pase avek Prezidan ozordi? Fransman pour dir ou, at first letan mon'n war Prezidan, mon leker ti pe bat vit. And mon ti vreman, vreman per letan in vin obor mwan. Me selman apre sa, mon krwar mon'n byen pase. Pour ali, mon byen kontan. Heartbeat Studio, ki osi annan en brans lo Praslin, pe montre ladans anviron 200 zenn depi laz 4 an. I ofer formasyon plizoumwen pour bann ladans enternasyonal, me sa pou sanze byento. Heartbeat li menm, ler i ti konmanse, i ti zis Latin. La, pour le moman, nou anvi diversify en pe. Nou anvi met diferan kalite. Parey la, nou deza annan Latin, nou ti pe konmans en pti pe avek nou tradisyonnel, me la, nou'n ganny nou teachers ki profesyonnel ladan, ki nou pou annan laklas pour tradisyonnel, nou pou annan jimnastik, nou pou annan diferan kalite, hip hop, afrobeat, ki bann zanfan ki vin kot nou, kot Heartbeat, zot kapab annan en swa. Byensir, sa vizit State House pa ti pou'n kapab fini san en pti performans. Sa bann dansez in prezant Prezidan avek de ladans ki zot in prezante Lagres. Sa i en samba. E lot i en vals. Zis pour atir zot latansyon ki demen Sanmdi ek Dimans, SBC pou repas bann konpetisyon Zwe de Zil ki fek fer Madagaskar, e sa pou lo SBC 3, demen Sanmdi apartir 8 er bomaten, pou annan repetisyon spor par lekip ki Sesel ti pe zwe. E Dimans, touzour lo SBC 3, SBC pou repas tou bann final spor par lekip, e sa pou osi konmanse apartir 8 er bomaten. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.